Lḥemdullah, bxir akk i tellam. Ad awen-iniɣ leḥbab, kunwi ɣ-d-yettwalin anida ma tellam, s lferḥ d ameqqran ara d-nemlil yid-wen i ttiɛad amaynut i tedwilt-nwen Tala n tmedyazt. I Tala n tmedyazt, ad awen-iniɣ di tyersi ma ibedd wawal, i talwit i nessawal. Ad nini tagrest qessiḥen, ccetwa s ideflawen, asefru, tamedyazt ḥlawen, ad tt-nehdu i kunwi ɣlayen, ad mlilen wulawen. Tikkelt nniḍen, ad awen-iniɣ s lferḥ d ameqqran i d-nettemlil yal tikkelt yid-wen, inebgawen-nneɣ ass-agi, bla leɛḍil, ad iniɣ azul, lɛeslama i tmedyazt-nneɣ tilemẓit Mwalek Lamya, ɛeslama-inem. Xir fell-am a Anisa, am d-iniɣ azul, tanemmirt-inem ɣef leɛraḍa-agi. S-iniɣ azul akk i widak i d aɣ-d-yettwalin, s lferḥ d ameqqran i lliɣ yid-m, ssarameɣ ad sɛeddiɣ lewqat igerrzen akk yid-wen. Ɛeslama-inem, akken diɣen ad iniɣ azul, lɛeslama i umedyaz-nneɣ Kaneb Menṣur, ɛeslama-inek. Azul fell-am a Massa, tanemmirt ɣef leɛraḍa-agi, s lferḥ d ameqqran i d-nerza fell-awen, ncallah ad nili d inebgawen fessusen, ama fell-awen, ama f imsefliden i d-yettwalin deg-neɣ. D ayen i nessaram, amud isefra-nsen ass-a ad d-yili di lxaṭer-nwen, dɣa ad uɣaleɣ kan ad awen-iniɣ d akken Lamya tusa-d di Cmini, di taddart imi qqaren Sidi Yeḥya, di Cmini di Bgayet. A Lamya, d acu ara d-nini ɣef taddart n Sidi Yeḥya di Cmini? Dɣa di tazwara ad ttsellimeɣ akk ɣef yimezdaɣ n taddart-iw, taddart n Sidi Yeḥya, seg tama ufella alamma d tama wadda. Taddart n Sidi Yeḥya d yiwet gar tudrin yellan di tɣiwant n Cmini, neɣ akken nniḍen di lɛerc n At Weɣlis. Ttsellim ɣef yimezdaɣen-nsen merra. Akken, ttsellim akk fell-asen. D taddart yesɛan amezruy lqayen. D taddart n 45 n ccuhada i yeɣlin di tegrawla-nni, fell-asen leɛfu Rebbi. D taddart anida tella zzawiya n Sidi Yeḥya Umusa. Aṭas n leǧyal i d-yeffɣen ssinna ɣran awal n Rebbi. Lǧil aneggaru lliɣ nekki deg-sen, lemdeɣ awal n Rebbi di zzawiya-nni, ḥefḍeɣ 11 n leḥzab. Allah ibarek. Dɣa ad farṣeɣ tagnit ad cekkreɣ ccuyuxat i yi-yesseɣren, Bucmuḥ Ḥemza akked Cebbin Muḥend Ṣaleḥ. Ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen aṭas, aṭas, ad wen-yeldi Rebbi tiwwura lxir. Ncallah, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa ɣef lpurṭri-agi i ɣ-d-tefkiḍ akka, icebḥen aṭas, aṭas, tesmeɛḍeɣ akken qqaren, tesḍemɛeḍ-aɣ-d s wudem-agi i ɣ-d-tefkiḍ ɣef taddart-im. Nessaram ad nili d inebgawen ula d nekkni ɣur-wen, akka d lqay, mazal awal ur ifuk ara, Lamya ad wen-d-tehdu yiwen n usefru yecbeḥ mačči d kra. Mass Kaneb, Mass Menṣur Kaneb, kečči tusiḍ-d seg Iɣil Igelmimen. Iɣil Igelmimen. Azul merra fell-awen. D acu ad d-nini ɣef Iɣil Igelmimen, a Mass Kaneb? Iɣil Igelmimen d taddart yesɛan amezruy lqayen, d taddart ixedmen tagrawla. Anɛam. D taddart i d-yefkan akk widak yeɣran, tefka-d irgazen yetɛeqqlen, irgazen ixemmen di ddin. Anɛam, Allah ibarek. Din i llan yimdukal-ik, din i d-llint wallen-ik, din i d-llint wallen-iw, din i llan imawlan-iw, din i Ay cebḥent, ay cebḥent. U d taddart iqublen Ǧerǧer. Qsad-agi qbala ar Ǧerǧer. Akka, tudrin-nni cebḥen merra, isenneden ɣef Ǧerǧer ɛlayen, ɣlayen, dɣa ad qqimeɣ kan, ad ruḥeɣ ɣer Lamya. Lamya, asefru i Neɛma Melxir, Lamya deg usefru-s amenzu, ha-t-an ini yenjer abrid n tussna d unadi i tmaziɣt, i teqbaylit, i ugerruj-nneɣ akken qqaren, Dda Lmulud At Mɛemmer. Lamya deg usefru-s terra-yas tajmilt, d acu tenniḍ ɣef Dda Lmulud a Lamya? Asefru semmaɣ-as I win akken tcedha tmaziɣt. Anɛam. Qqareɣ-as: Yeɣli-d yimeṭṭi seg wallen, yeḥzen wul mi d-yemmekta, s tmuɣbent i yura awalen, asmi akken fell-as yessefra, yejreḥ mi yesla s wayen i t-yuɣen, s wurfan, s wurfan i d-iger nnehta. Tcedha-t Tewrirt Mimun, fell-as iɣumm-d usigna berriken, rziɣ ɣur-sen a yi-d-ḥkun, taqsiṭ-ines a yi-tt-id-alsen, imi d lmuḥal netta ad t-ttun, amek ara ttun ayen i t-yuɣen? Nnan-iyi-d, Lmulud n At Mɛemmer d win meqqren, ɣas iɣab acu amkan-is ur yelli d ilem, ayen yexdem i tutlayt-is d ayen ɣlayen, s tebɣest-is yettwassen amzun d izem, ur yuklal ara ayen i t-yuɣen, imi ur yelli win ixedmen ayen yexdem. Di dujamber mi akken i d-ilul, Yid-s tlul-d tmaziɣt, xas akken abrid-ines iḍul, xas ulamma tewɛer tallit, ɣer usirem yezga yettmuqul, tamusni yal ass yettnadi-tt. Yuwi-tt-id si yal tama, di tmurt-is akked tid nniḍen, yugem-d i wallaɣ-is lefhama, yuɣal d tala tesserwa win ifuden, tajerrumt n tmaziɣt yura-tt d netta, lemden-tt ass-a leǧyal i d-yekkren. A tawaɣit i yeḍran yid-neɣ, di furar mi akken i yemmut, di dqiqa i nesruḥ win yecban baba-tneɣ, fell-as yeɣli-d useklu di tkerrust, lmut-is d awezɣi ad tt-yettu wallaɣ, ḥeḍren-tt akk medden argaz tameṭṭut. A Dda Lmulud, ilaq ad teẓreḍ d akken nekni d awezɣi ar d ak-nettu, d kečči i d-yessekren tamaziɣt ad tali, ayen i txedmeḍ d awezɣi ad t-nemḥu, leɛmer ad neǧǧ tutlayt-nneɣ ad teɣli, deg yimenɣi fell-as mazal ad nernu. Ruḥ a Dda Lmulud tura steɛfu, isem-ik mazal yid-neɣ ad yedder, axxam n yidles tasnawit n Tizi Wezzu, s yisem-ik icebbḥen yal yiwet tnewwer, mazal deg wayen nniḍen ad k-id-neḥyu, isem-ik mazal ad nernu ad t-id-nebder, mazal deg wayen nniḍen ad k-id-neḥyu, isem-ik mazal ad nernu ad t-id-nebder. Tanemmirt. Akka, isem-ik d awezɣi ad t-nettu, imɣi akken qqaren, ad yefk tara, ad yefk aẓar, akken sin, akken i qqaren, ad neddu ɣer zdat deg unadi, ahat ad neddu ar zdat s lebɛid, s telqay, ayen d-yeǧǧa Dda Lmulud, ahat ma uɣaleɣ-d kan ɣer ṣṣenf-agi, ɣer, ahat ad d-nini, ar tmedyazt, d yiwen n ṣṣenf n tẓuri di tsekla, imi ibeɛden di tilin-ines, axaṭer ɣer yegduden di tɣermiwin-nni n zik-nni, yella yakan ṣṣenf-agi, yextar umdan d ttawil akken ad d-yini iḥulfan d temsal d wayen yettwali. U Dda Lmulud, seg imezwura i yerran azal akk i wayen iteddun s timawit yellan deg yidlisen-a, d netta ahat yeqqaren, yekkes-as aɣebbar, neɣ yekkes-as, akken qqaren akken, yessufeɣ-it-id si tatut. Mazal awal-nneɣ dɣa ad nkemmel, a Lamya. Ad d-rnuɣ kan ɣef wawal-im, suref-iyi. Anɛam, a Taḥnint. Dda Lmulud n At Mɛemmer yella gar wid iḥemmlen aṭas Si Muḥ Umḥend. Anɛam. Iḥemmel aṭas ayen i yekteb, isefra i yettaru. Zemreɣ ad d-iniɣ yella seg wid iḥemmlen tamedyazt. I diɣenna, yecbeḥ wawal-im a Lamya, xaṭer diɣenna i d-yerran ddhen ɣer yisefra-agi n Si Muḥ Umḥend. Axaṭer di yiwen n lweqt akken ahat isefra n Si Muḥ Umḥend, ma llan ttwattun neɣ teddun kan deg wawal n timawit, aṭas i yellan ɣer temɣarin, ɣer tlawin, ameɛna asmi d-yusa Dda Lmulud, iga-yasen azal, ijmeɛ-iten, Poèmes kabyles anciens, aṭas n tektabin nniḍen diɣenna i yura, i d-yejmeɛ, i d-yesdukkel aṭas isefra, ama n Si Muḥ Umḥend, ama wid nniḍen. D wiyaḍ nniḍen, u diɣenna deg-s i nufa neɣ i d-nessen, axaṭer mi ara nruḥ, akken qqaren akken ikat, ad nuɣal ɣer tɣermiwin-agi i d-bedreɣ akka tura, nniɣ-d tiɣermiwin n zik-nni, ad nruḥ ɣer Yigrikiyen, heddren-d, qqaren-d ɣef Homère, Homerus. Nnan-d d akken ikat, qqaren-as le poète, d amedyaz, amedyaz n zzman-is. Mi ara d-nettader Si Muḥ Umḥend, am akken ikat diɣen ad tt-nerr chaque, neɣ yal tallit tesɛa amedyaz-is, Si Muḥ Umḥend d amedyaz n lweqt-nni-ines, akken qqaren akken, u diɣen mi ara teẓreḍ tiktiwin i yellan di tmedyazt-is, beɛdent aṭas. Tiktiwin ma ɣer John Locke neɣ Thomas Hobbes, ɣef l'individu, ɣef le moi, ɣef lɛebd, amek i ilaq ad yili, tiktiwin i nufa i yellan di tmedyazt n Si Muḥ Umḥend. Ayagi merra yessaweḍ-aɣ-t-id Dda Lmulud n At Mɛemmer. Dɣa, Mass, ad d-nini, Mass Kaneb, ad am-d-yerr s usefru dima ɣef yitri. Ad nsel i yitri, a Mass Kaneb, deg-s afennan, deg-s amusnaw, deg-s akk win iqeddcen deg wayen yelhan. Anɛam a Mass Kaneb. Asefru. Iḥres-i lḥewj n tira, xeddmeɣ isefra s lemtul d lemɛani. A lhemm nwiɣ d ayen ikfa, rriɣ-d nnehta, wayeḍnin ad d-yeḥlelli, taɛkumt tga-yi ddebra, ddreɣ tamara, tujjya tebɛed ur tt-nufi. A ṣṣalḥin, a ccurafa, d kra iẓullen a lqebla, dɛut ad kfunt fell-i. Ixelḍ lḥebb d ukerfa, tafat n lqula, jmeɣ lehna d ay tili. Anɛam. A Ṛebbi a bu Mekka fell-i. Anɛam. A Ṛebbi a bu Mekka, kkes fell-i takka, terreḍ udem-iw am zik-nni. Amin a Ṛebbi lɛalamin. Anɛam. Asefru dagi i yekfa, i telha tferka, ma yella iseggem yemɣi. Ma yella iseggem yemɣi, dagi deg usefru-agi amezwaru, nekk nniɣ-ak-d itri, kečč tewwiḍ-iyi-d asefru ɣef usefru, terriḍ-d ɣef tmezwarut, ɣef tezwara-nni d-nniɣ akken, d akken amdan yextar ttawil-agi n usefru, akken ad d-yini, keččini tefkiḍ-aɣ-d udem neɣ tenniḍ-aɣ-d acimi i textareḍ ttawil-agi usefru. Tenniḍ d ayen yellan deg wul-iw, ahat d ṭṭiq, d lxiq i k-yeǧǧan ad tessefruḍ, akka. Akka. I deg usefru-nni-inek ɣef yitri, d acu s-tenniḍ tura ɣef yitri? Gar yimdanen neɣ ara ahat nezmer ad t-neḥseb d itri, win yessefrayen d amedyaz, d acu s-tenniḍ? Serrḥeɣ i yimru imerraḥ, inuda-d ṣṣeḥ, yegla-d yid-s s umaynut. D itri di tegnawt icbeḥ, ad t-id-nmeddeḥ, ur t-nettaǧǧa di tatut. Ddan yid-neɣ ṣṣellaḥ, mi akken i d-nesraraḥ, wi d-yennan yedder ur yemmut. Ddan yid-neɣ ṣṣellaḥ, ddan yid-s ṣṣellaḥ, mi akken i d-yesraraḥ, afennan yedder ur yemmut. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, iḥrez Ṛebbi awal-ik. D-uɣaleɣ kan ahat ɣur-m a Lamya. Nɛam. Ad kem-steqsiɣ, nɛam am lxir. Kemmini, akken d-nniɣ, teqqareḍ di tesnawit. Di tesnawit. Nɛam. Aseggas-agi ad tesɛeddiḍ lbak. Lbak. Ncallah. Amek, akken qqaren agemmuḍ deg amezwaru i ussan-agi akk, amek iɛedda, yelha la moyenne-inem yakan tura, telha. Premier semestre, telha. Normalement telha. Telha. D ayen yessefraḥen. Yerna ad d-rnuɣ tayeḍ, Lamya teqqar aḥric scientifique, tetbeɛ akk ayen yeɛnan scientifique, syin akken tesdukkel, amek i tesdukkulen akka, Lamya, usefru akked uḥric-agi scientifique? Nekki seg wasmi lliɣ d tameẓyant ḥemmleɣ tutlayin. Gar-asent tutlayt n tmaziɣt, d tutlayt-iw, dɣa ḥemmleɣ-tt aṭas. Zik nekk usefru? Imi bdiɣ, ur lliɣ ara ttaruɣ isefra, lliɣ bdiɣ s yiḍrisen. Tsemma leɛmer i yi-d-truḥ tekti akken ad kecmeɣ deg ubrid-agi n tmedyazt. Iruḥ-d kan akka, akken neqqar d l'inspiration, isefra-agi. Acḥal tesɛiḍ di leɛmer-im mi turiḍ asefru, mi tessefraḍ asefru amezwaru? 16 n yiseggasen. Allah ibarek. Allah ibarek fik. Asefru amezwaru uriɣ-t di 16 n yiseggasen, sɛiɣ qrib, yewweḍ useggas segmi bdiɣ tira n yisefra. Dɣa nekk ufiɣ iman-iw akken iwata, acku qqareɣ, yeɛni, amek am d-iniɣ, qqareɣ di le domaine scientifique, maca xeddmeɣ tamedyazt. Tsemma ufiɣ iman-iw di tmedyazt. Di snat n tɣawsiwin-aya. Cukkeɣ diɣen ad trewleḍ deg wayen yeɛnan akken la science akk les matières scientifiques, ad truḥeḍ ɣer tmedyazt. Ad d-tawiḍ nnefs ajdid, wa syin diɣen ad tuɣaleḍ. Akka. C'est ça, c'est vrai. D ayen yelhan, d ayen icebḥen, s wazal-is, ttmenniɣ-am, ncallah, afud igerrzen. Ncallah abrid-im d asaru ɣezzifen. Ad tedduḍ ɣer zdat deg wayagi merra, xaṭer yelha. Amdan ara d-yeṭṭfen akk cwiṭ cwiṭ deg waṭas n temsal, syin akken ar zdat diɣen ad yextir anda ara iruḥ, akka d lqay ad d-tiniḍ d acu tebɣiḍ neɣ anda i tebɣiḍ ad tedduḍ. Ahat, d acu tebɣiḍ ad teffɣeḍ? Ḥareɣ ad ẓreɣ d acu tebɣiḍ ad Bɣiɣ ad xedmeɣ le journalisme. Fallait pas. Fiḥel ma tesbeɛdeḍ ad truḥeḍ scientifique, sakin syin-a ad uɣaleḍ ɣer journalisme. Akka i d-tenna ula d yemma, tenna-d ayɣer teɣriḍ scientifique, à la fin ad txedmeḍ. Mais tzemreḍ ad txedmeḍ, yella ayen mi qqaren taɣamsa spécialisée. Di tɣamsa tzemreḍ ad teffɣeḍ journaliste, ayen yeɛnan akk la médecine, ayen yeɛnan aḥric-inem n leqraya. U diɣen, akken tzemreḍ ad tiliḍ d taḍbibt, neɣ ad tiliḍ d lḥaǧa nniḍen yetfaren s scientifique, u tzemreḍ diɣen ad txedmeḍ di le domaine-agi neɣ deg uḥric-agi n journaliste. Wagi-inek d tiɣri i kunwi, inelmaden merra, ahat yebɣan neɣ iḥaren d acu ara ḍefren, bɣan snat temsal, ahat ur mqarabent ara. Yelha, ddut sakin, après ɣer zdat ad awen-d-iban, ahat akka nemlil nekk d Lamya taggara useggas, ad tbeddel akk ṛṛay-is. Yak akka. Mais, ncallah, imeɛna, atan teḍfer abrid-agi usefru, yerna yecbeḥ, ad m-d-nsel dima deg usefru, ma Lamya, asefru-m abrid-agi, ahat tefkiḍ-as azal, neɣ tamuɣli-m truḥ, ar win akken ixuṣṣen, ar umdan-nni yettidiren di, yeɛni, tudert txuṣṣ cwiṭ, mi ara d-nini tsemmaḍ-as kemm aẓawali usefru-agi. Yebɣan ad d-yini di ssɛaya, ixuṣṣ di ssɛaya. Di ssɛaya. Ha? Ad nsel d acu d tamuɣli-m, u syin akkenni ad nẓer d acu ara d-nini ɣef usefru-agi. Asawaḍ ar ɣur-m. Qqareɣ-as: Nekk ur walaɣ ssɛaya d idrimen, d amerkanti win ihennan di tudert-is. Fell-as ruḥen wexxren wuguren, ɣer yidis-is llan yimawlan-is, ulamma ɣas d yiwet n texxamt i ttidiren, liseɛ deg wulawen yufa lebɣi-s. Acu i t-yuɣen uẓawali? D amdan am netta am wiyaḍ, ɣas lebni-s ur yewwiḍ s igenni, xas ma s iḍellaɛen ur d-yessawaḍ, acu yezga yeḥmed Rebbi, ɣur-s ayen i yesɛa icaḍ. Ḥeqren-t medden mi t-walan, di berra yerfed afus-is, fell-as akken d igrawen iɛeddan, ahat ala yiwen i as-yefkan si lǧib-is, i wiyaḍ ayɣer mačči akken i gan, ayen ur as-fkin ara amur-is. Wiyaḍ-nni d nutni i as-yennan, wayi ur yelli d aẓawali, yekseb cci d ayen kan, acḥal i yesɛa d asurdi, yeḍsa fell-aneɣ s iceṭṭiḍen-is yerkan, iɣil ad aɣ-yejbed ɣur-s s yimeṭṭi. Ɣilen akk medden ɛedlen, yiwen ur t-ixuṣṣ kra di tudert-is, meɛna di tidet ur llin yemdanen akken, yal wa acu-t lexṣaṣ-is, yella win yeṛwan, yella win yelluẓen, ur yufi s wayes ara yekkes nnzaf-is. Yella win yeddurin i usemmiḍ, deg uxxam-is ur t-ixuṣṣ kra, wayeḍ di berra meskin yettsuɣiḍ, yensa i ugeffur fell-as tteɣlayent-id tmiqwa, ur yufi ɣas ulamma d aceṭṭiḍ ad t-yerbu ɣef usemmiḍ n ccetwa. I ma nniɣ-awen a medden, beddlet tamuɣli i s-yes tettwalim, ur d-yuwi ad tḥeqrem s wallen, neɣ ɣef uẓawali ad d-tinim yurar fell-aneɣ s yimeṭṭawen, netta yeggan ɣef wacḥal d adrim, yurar fell-aneɣ s yimeṭṭawen, netta yeggan ɣef wacḥal d adrim. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ad iḥrez Rebbi awal-im, u yernu asefru, bɣiɣ ad ḥebseɣ ɣur-s, axaṭer yesɛa, yefka-d aṭas n temsal ɣef ahat, ɣef win ixuṣṣen. Tenniḍ-as i win yesɛan, tenniḍ-as ur tett ara ma tesɛiḍ kečči, ɣur-k ad tettuḍ d akken llan wid yellan ddaw-ak. Llan wid ur sɛin ara, ilaq ad ten-id-temmektiḍ. U diɣenna, ma ur s-tefkiḍ ara, neɣ akken qqaren, akken tenniḍ-d yiwen wawal, yuɛer umdan ad d-yeffeɣ ɣer berra, ad yessuter, ad yessuter neɣ ad yemter, neɣ akken qqaren i tuttra. Yuɛer, ma yessaweḍ umdan ɣer teswiɛt-nni, akken qqaren akken i s-d-yefka Rebbi tawwurt, yeɛni. Meɛna tenniḍ-as i keččini, ay amdan, ṭṭef imi-k. Ma tufiḍ-d yiwen yettmettar, ɣas ur tebɣiḍ ara s-tefkeḍ, akka i s-tenniḍ. Ɣas akken ur tebɣiḍ ara s-tefkeḍ, ur tenwiḍ ara s-tmuddeḍ amur-is. Ur hedder ara, ur qqar ara d akken ur yelli ara d aẓawali. Ur yelli ara d aẓawali, neɣ atan yesɛa, neɣ atan yettaṭṭaf, yettaḍsa kan ɣef medden. Ṣṣeḥ. Acku aṭas n yimdanen di tmetti-nneɣ akka i gan, mačči akkit, maca ad walin yiwen di berra, netta ɣas ulamma di tidet d aẓawali yuḥwaǧ, qqaren-d d akken yettmesxir kan fell-aneɣ, yebɣa kan ad d-yesbin iman-is d akken ur yesɛi ara. Teɣzi n yiles i wumi ttara. Akka. Win ur yebɣan ara ad yefk daɣen i ḥedd, netta gar-as d Rebbi. Tenwiḍ ssadaqa s dqis, tenwiḍ dagi ttafeɣ deg-s, akken qqaren akken, kat zzerriɛa-nni, neɣ akken qqaren akken, n ddyanit-nnek, mi tenniḍ-d ɣriɣ di zzawiya, akka tḍefreḍ akken timsal-agi akken qqaren, d timsal i nettaf di ddin-nneɣ, d akken ma tenwiḍ ssadaqa s dqis, ma akken qqaren akken ur tenwiḍ ara ad tefkeḍ amur-is i wabɛaḍ, ruḥ deg ubrid-ik, ṭṭef imi-k, yelha ad neṭṭef imawen-nneɣ. U diɣen tenniḍ yuɛer d akken amdan ahat win ixuṣṣen, tenniḍ-d akken yesɛa leqniɛa. Yesɛa leqniɛa, axaṭer xas di ddiq i yettili, ameɛna cwiṭ yesɛa, ad yeqneɛ u ad yeṭṭef di Sidi Ṛebbi. Ad yeḥmed Ṛebbi. Akka, d awal yelhan, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa s wazal-is. Ad uɣaleɣ, kečč a Mass Kaneb, d acu tenniḍ deg wawal-agi d-nenna akka merra? Ɣef win ur nesɛi ara, ɣef ssɛaya, yella win yesɛan ahat itettu tikwal iman-is. Win ur... Ad iniɣ, win yesɛan ad as-yernu Ṛebbi, win ur nesɛi ara ad t-id-irzeq Ṛebbi, d Ṛebbi i yettṛezziqen. D Ṛebbi i yettṛezziqen, u diɣen lɛebd ur ilaq ara ad iqḍeɛ layas. Ilaq ara ad iqḍeɛ layas. Ṛebbi laxuf. U diɣen ilaq ad yazzel. Ilaq ad yazzel, ilaq ad isebbeb. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad yesɛa, akken qqaren akken, akken ad ibeddel tudert-is. Madam d amdan, yesɛa iɣallen, yesɛa allaɣ, yeǧhed, mazal-it s tezmert-is, akken i wen-d-nniɣ, yuɛer ad yessiweḍ yiwen ad yessuter, yettas-d akk win ixeddmen neɣ win yesɛan, neɣ ad d-tas tegnit, ad tafeḍ ulac, ur tesɛiḍ ara. Nekk tḍerru-yi-d ad ruḥeɣ, ad ffɣeɣ, ad dduɣ, ad ruḥeɣ d ubrid-iw ar lxedma-nneɣ, ahat ad refdeɣ, ad ddmeɣ, ad xellṣeɣ, ad afeɣ ttuɣ idrimen-nni-inu deg uxxam. Allah ɣaleb, ttuɣ-ten, neɣ refden-t warraw-iw, beddlen-as amḍiq, ur ẓriɣ ara. Ad iniɣ, ad s-iniɣ d Allah ɣaleb, ad sulfeɣ, yerna ttafeɣ-d imdanen, lḥemdullah, mazal tella ṛṛeḥma di tudert-nneɣ. Meɛna, amdan diɣen ur ilaq ara ad tt-yaf d tasebba. Lmehna. Hata. Ilaq ad isebbeb, ilaq ad yettyaɛef Ṛebbi, ad inadi, ad icemmer ɣef yiɣallen-is. Voilà. Akka, aɣrum aberkan i qqaren akken i kat, d tekkreḍ ṣṣbeḥ, a s-tiniḍ yeɛtemed fell-ak ay aḥnin. Ata, ha nettkel ɣef Sidi Ṛebbi, nettara ifetḥen tiwwura. Ttaldin tiwwura. Akka, nettaram tiwwura lxir ad llint fell-awen merra kunwi i d aɣ-d-yettwalin yal ccedda. Tabaɛit talwit, ad ken-ǧǧeɣ d Mass Kanab, netta yenna-yawen dɣa ɣef isegmi yelhan, ɣef lqim, ɣef mmi-s lǧid, yenna awal, ɣas ad yecceḍ ad yeɣli, alɣem nnan ɣef rebɛa yeɣli, ameɛna yekker, yedda. D acu i tenniḍ a Mass Kanab? Isegmi. Ṭuqqtent tid n ur yefhim, f mmi-s n lǧid da yettru. Ayen akk ileqqem ur yesgim, yebṭel yerra-t d aserɣu, leɛtab-is ur d-yeqqim, maca akken i iɛudd as-teḍru. Yekker lebcer ibsekker, yecrew tidi uzaylal. Ayen i s-d-iḍran d lmunker, yeḍmeɛ ṣṣaba ad tt-yennal, ihubb-d waḍu s leḥcar, ddant ula d tixellal. Ihubb-d waḍu s leḥcar, ddant ula d tixellal. Akka. Tikkelt ad tt-tenwuḍ akka, ad teffeɣ akkin. Ameɛna akken tenniḍ, tennam deg wawal-nwen, ur ilaq ara amdan ad yeqḍeɛ layas. D timsirin di tudert, yewwi-d akken qqaren, dima ad tɛerḍeḍ neɣ ad tewteḍ lmeǧhud-ik akken ad tbeddleḍ tudert-ik, akken ad tedduḍ ɣer zdat, akken qqaren, ad yali akken, ulaqrar ad tban. Ulaqrar ad tban tafat, ulaqrar ad yali wass. Akka. Akken tella teswiɛt ad tt-iddu bnadem. Ad tt-iddu bnadem, u diɣen akken d-nenna. Ad nesker kra iciffaḍ, simma naf iṣebba arkasen. Ayen yellan, ha-t-a, ad newt s wayen yellan, u syin akken ad nẓer anda i nebɣa ad naweḍ. Alamya, asefru ara d-nernu, ahat akka, tusaw, d acu-t usefru ara d-nawi, i d aɣ-d-theggiḍ kemmini? Wagi d asefru uriɣ-t ɣef taddart-iw. Qbel ad nruḥ ɣer usefru ɣef taddart-im, nekkini ad iniɣ tajmilt tameqqrant, tanemmirt tameqqrant i yimawlan-im i d-yeddan ɣer da, uya d jeddi, Dda Muḥend Ṭṭeyyeb, akka? Dda Muḥend Ṭṭeyyeb, Ǧudad Muḥend Ṭṭeyyeb. Allah ibarek, Dda Muḥend Ṭṭeyyeb, ata da, yedda-d yid-m, d yemma-m, d baba-m, yerna lukan nniɣ-d i watmaten-iw ma d-ddun. Ɛeslama-nwen merra, ad sen-iniɣ. Allah yesselmek. Tanemmirt-nwen. Imi s-tefkam, mi tetteddum, Lamya, tefkam-as afud akken qqaren akken tbeddem ɣer tama-s, axaṭer yuɛer leqdic xersum, ma nella d tameṭṭut, yuɛer ad tedduḍ ɣer zdat, yuɛer akken qqaren akken ikat. Ameɛna, kunwi tbeddem ar ɣur-s, ḥku-yi-d kan, amek? Amek d unamek? Nuni ḥemmlen asefru, nitni yakan ssefrayen, neɣ ẓran-kem, asefru-yagi ṣafi, tenniḍ-t-id kemmi, truḥeḍ tewwiḍ-asen-t syan-as, yeɛǧeb-asen, nnan-am d leqdic yelhan, neɣ nnan-am, ini-yi-d kan. Asefru amezwaru i uriɣ, nutni mi t-id-ɣriɣ d imezwura, anwa imawlan-iw, d yemmi-s yeslan d tamezwarut, d yemma. Dɣa iɛǧeb-as, tenna-yi-d ma yella tzemreḍ kemmel. Acku d asefru amezwaru, tenwa-yas d win akken ara yi-d-iruḥen, d win akka ad aruɣ. Tenna-yi-d ma yella tzemreḍ, kemmel. Dɣa mbeɛd ɣriɣ-as-t-id i baba. Ula d netta iɛǧeb-as, ḥemmlen aṭas tamedyazt. Ur ssefrayen ara d acu ḥemmlen-tt. Ḥemmlen ad slen i yisefra, ḥemmlen ad slen i tmedyazt. Dɣa kemmleɣ, mi yi-d-fkan akk afud, mi yi-d-nnan akk kemmel, nniɣ-as ur ḥebbseɣ ara, ayɣer ufiɣ akk annect-a, amek ara ḥebseɣ? Nniɣ-as ad ɛerḍeɣ ad rnuɣ. Rniɣ isefra, kemmleɣ ttaruɣ. Tura aql-i ssawḍeɣ 385 n yisefra. Allah ibarek. Zemreɣ ad m-d-iniɣ yal asefru ara xedmeɣ, ad sen-t-id-ɣreɣ. Sin akken ad m-d-inin wagi beddel-as, neɣ wagi xaṭi, nekk ur t-id-neqqar ara akka, neɣ akka, qqaren-iyi-d, llant aṭas n tɣawsiwin, ur d-qqareɣ ara akken isefra akk qumen, neɣ lhan akk. Ttɣalaḍen akk medden, dɣa ula d nekki aṭas n tɣawsiwin i deg ɣelḍeɣ deg isefra-w. D nutni i yi-d-yesseɣtayen, ama d yemma, ama d baba, ama d widak nniḍen. Qqaren-iyi-d taɣawsa-ya ur telha ara, mačči akken i tt-neqqar, awal awal-agi ur yelli ara, qqaren-iyi-d même awal n teqbaylit. Ur llan ara n temnaḍt-nneɣ. Tsemma qqaren-ten di temnaḍin nniḍen, qqaren-iyi-d sexdem axir awalen n temnaḍt-inu nekki. Nɛam. Dɣa sseɣtayen-iyi-d u nekk ttbeddileɣ i wayen i d-qqaren. Maca bedden akk ar ɣur-i, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen. Wa ad iniɣ akk i widak i ɣ-d-yettwalin, imawlan s lexṣuṣ, ad sen-iniɣ win yesɛan mmi-s neɣ yelli-s txeddem kra ur d-yiwi ara ad t-ǧǧen, ilaq dima ad bedden ar ɣur-s, acku yezmer ad xemmen lḥaǧa meqqren s wayen akka i d asen-d-yefka Rebbi. Yelha, axaṭer tedduɣ ad s-d-iniɣ i Lamya d akken d tiɣri i yimawlan akken dima, dima, xersum di lawan-agi, di lweqt-agi i nella, ur neqqar ara ilaq ad tbeddem kan akka, ad tɛassem arraw-nwen, kečč, ih, xaṭi, maca akka, ala, maca akka ɣ-rebban imawlan-nneɣ, sken-aɣ-d timsal s leɛqel, ǧǧan-aɣ ad ɣ-ten-nḥemmel, ǧǧan-aɣ ɣef wayen nebɛed ɣef wayen ur yelhin ara, nṣeḥen-aɣ, weṣṣan-aɣ, tenna-yawen slet-asen, axaṭer tura ma Lamya tesɛa asefru, tewwi-as-t-id i yemma-s, neɣ tewwi-as-t i baba-s, neɣ ur s-yenni ara ɛyiɣ kecmeɣ di lxedma, ur m-d-selleɣ ara, neɣ ur s-yenni ara ur t-fhimeɣ ara. U tesmektay-d Lamya baba, u d nekki asmi lliɣ d tameẓyant, amek ara d-yawi tamacahut, amek ara yi-yessɣer, amek ara yi-d-yessken timsal, amek, d ayen yeqqimen deg wallaɣ, u bɣiɣ, mazal-iyi-d bɣiɣ, a wi yufan mazal ad ruḥeɣ akkin ar zdat, tura kan i bdiɣ amecwar, axaṭer d imawlan i d ṣṣeḥ. I d ṣṣeḥ. I ugrud neɣ i umdan, d nutni ara t-iɛiwnen, d nutni, axaṭer lkunṭakt amezwaru ad yili akked imawlan. Ma kksen-ak lḥir-nni, xedmen-ak akken qqaren akken ikat ifadden, ad d-teffɣeḍ ɣer berra, u yelha ttawil-agi n tameslayt neɣ tutlayt gar yimawlan akked warraw-nsen. Ma nɣer قصص الأنبياء, ad naf d akken ikat lanbiya akkit mmeslayen d warraw-nsen. Yak akka. Ad nuɣal ɣer teqsiṭ n Sidna Yusef akked baba-s, imi s-yenna, yerra-yas-d, hedren, mmeslayen. Akka, Sidna Brahim Lxalil akked mmi-s mmeslayen diɣ, yenna-yas: "A mmi, d acu i walaɣ?" Yenna-yas: "Ayen teẓriḍ a baba yelha, xdem-it." Yella-d dima, dima, llant-d temsal-agi, u yelha imawlan ad smeḥsen, ad slen i dderya-nsen, u diɣen dderya ad tesɛu laman, u ad d-tini ayen tettidir, ayen tettwali, ayen ur yeffiɣen ara fell-as, iḥulfan-is, d acu tebɣa, anda i tessaweḍ, akken ahat imawlan s tejruba-nsen ad sen-sseknen akka, a Mass. Akka, awal-agi, akka. Anɛam. Ad nkemmel, ahat ad nkemmel deg isefra-nneɣ. D acu ara d-nawi d asefru tura? Nekkini newweḍ-d ɣer taddart-iw. Newweḍ-d ɣer taddart-iw. Tenna-d Lamya taddart-iw. Anta taddart tura? Nruḥ ar Iɣil Igelmimen, ad tt-id-neckeṛ, neɣ ad nruḥ d tudrin-nneɣ merra, ad nsel i Iɣil Igelmimen. Anɛam. Taddart-iw. A ṭṭir ucbiḥ di leḍyur, ɣas fhem lumuṛ, ruḥ ɛelli deg leɛlali. Tirzert-ik ar taddart-iw. Ad s-d-ɛawdeɣ. Maɛlic, s leɛqel-ik kan. Anɛam. A ṭṭir ucbiḥ leḍyur, ay urqim deg wafriwen. Necdeɣ-k, fhem lumuṛ, ɛelli deg leɛli d asawen. Tirzert-ik ar taddart-iw, ar Yiɣil Igelmimen. Zuff-asen yid-k sslam-iw, ḥader ur ttaǧǧa yiwen. Tefka-d acḥal d ameɣras, tilawin d yergazen, i uɛdaw ḥudden tilas, d timunent ay d-ssasen. Allah yerḥem ccuhada d ssaddat i tt-iɛussen, Allah yerḥem ccuhada d nitni i tt-id-iḥerren. Aḥuddu, aḥunnu fell-awen imsefliden-nneɣ merra, kenwi i d aɣ-d-yettwalin, akka yenna Mass Kanab, sslam-nneɣ d ameqqran i kenwi merra, anida tebɣum tilim, daxel n tmurt, berra n tmurt, anda ɣ-d-tettwalim merra. Ad uɣaleɣ ɣer Lamya. Lamya texdem, neɣ tessefra, tenna ɣef taddart-is, ɣef Sidi Yeḥya, d tuddar akk i s-d-yezzin, di lxaṭer-nwen merra, d acu tenna Lamya? Dɣa asefru-ayi uqbel kan ad t-id-awiɣ, ad t-hduɣ akk i wat taddart-iw, anda ma llan, akken ma llan. Terza-d ɣur-i tiziri, tḥekku-yi-d ɣef wanda tella. Tenna-yi, limer d kemmi, ur d-mennaḍ ad d-tuɣaleḍ ɣer lqaɛa, ad twaliḍ amek i ttiliɣ deg igenni, ay amek i telha tudert-inu dinna. Tenna-yi zziɣ-d i wayyur deg igenni, s-yes i yennecraḥ i yebha, I ḥemmleɣ mi ara waliɣ tebrek-nni, kerheɣ mi ara d-telḥeq tafrara. Ini-yi-d kan d acu i tesɛiḍ tura kemmi. Nniɣ-as, d yelli-s n Sidi Yeḥya. Xas ma telha tudert-im deg igenni, ula d nekk tudert-iw dayi telha. Di taddart-iw gar yimezdaɣ-nni, wid ssarameɣ ad qqimeɣ yid-sen i lebda, i sen-bɣiɣ ala ayen n lɛali, d teɣzi n leɛmer, d lxir d lehna. I yal adrum bɣiɣ ad iniɣ awal, xas akken ẓriɣ awal-ayi drus, drusit kter n wawal i yuklal, acu ssarameɣ acemma ur t-yettxuṣ, d awal d acu meqqer deg wazal, ɣas ulamma meẓẓi, yerna fessus. Tebda-d tikli-w s ufella, bdiɣ-tt-id seg wat Lǧudi, at nnif d lxir d lḥerma, la wen-ttmenniɣ tudert lɛali, tudert yeččuren d lehna, d tin ur yesɛin ayen ur nelhi. Uɣaleɣ ɣer yimezwura-nwen, ufiɣ-ten d wid yesɛan tissas, ufiɣ tagmat tezdi ulawen-nsen, meẓẓi neɣ meqqer neɣ d alemmas, deɛɛuɣ kan di Ṛebbi ɛzizen, ad d-yessers i yal yiwen deg-sen ṛṛeḥma-s. Ǧǧiɣ-ken ay at Lǧudi di lehna, ad kemmleɣ tikli-w f ukessar, ad tt-kemmleɣ ad iniɣ awal-nneɣ i yal adrum n taddart i d-yufraren gar tuddar, tura awal-iw i wat Musa, wid yecban tiwiztin n wezrar. Mennaɣ-awen lehna ula i kunwi, d teɣzi n leɛmer d ṣṣeḥḥa, i yal yiwen deg-wen, meqqer neɣ meẓẓi, ssarameɣ-as rrbeḥ di yal taɣawsa, ad yebɛed Ṛebbi fell-awen ayen ur nelhi, ad iḥareb fell-awen di yal tama. Ula d imezwura-nwen ttwassnen s kra yellan d lɛali-t, di tjaddit-nsen ṭṭfen, ẓran annect-a ay tuklal-it, cbut kan a wid n tura deg-sen, teslemdem imeẓyanen-nwen si tlalit. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, amecwar-iw werɛad t-kfiɣ, ssarameɣ rrbeḥ ur ken-yettixir, ad yeqqim yid-wen i lebda i bɣiɣ, ǧǧiɣ-awen-d deg yigenni ṭṭir, sers-d fell-asen talwit la k-ttweṣṣiɣ. Wwḍeɣ tura ar wat Ceɛban, ar wid yeččuren d lxir, awal-nneɣ ur ten-id-qqareɣ s wurfan, s taḍsa i mennaɣ ur ken-tettixir, mennaɣ-awen lehna di yal lawan, d tikli ɣer zdat, mačči d tuɣalin ar deffir. Ulac anwa ur yeẓrin akken imezwura-nwen fehmen, ɣef wudmawen-nsen lḥerma tettbin, deg wulawen-nsen azal-is i t-ḥerzen, fkan-as azal meqqer ayendin, ur ǧǧan acemma ara t-yessamsen. Qqimet di lxir ula d kunwi, qqimet deg wayen yelhan, ssarameɣ taɛdawit ur tettili, ur tettaf amkan deg wul n yal amdan, ay acḥal d axxam i terwi, ass-a ssarameɣ-as ad truḥ anda ur d-tettban. Mennaɣ-awen lxir d lehna, ay at Ḥmiduc, wayi i kunwi, ad yerḥem Ṛebbi wid yemmuten seg yimezwura, ad yesseɣzef di leɛmer-nwen kunwi, a wen-d-yernu lxir d ṣṣeḥḥa, ad ɛemren yexxamen-nwen d ayen lɛali. I tmeṭṭut neɣ i wergaz, tuklalem lxir i lebda, a wen-fkeɣ mačči ala yiwen n warraz, muddeɣ-awen ayen yellan ɣlayen di ddunit-a, ilit kan i yimeẓyanen-nwen d aɣerbaz, ad lemden seg-wen kra yellan yelha. Ilit kan i yimeẓyanen-nwen d aɣerbaz, ad lemden seg-wen kra yellan yelha. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a Lamia. Nedda yid-m, nwala-ten-id merra, akken qqaren. Ttwaliɣ iman-iw akken nbedd-asen tawwurt tawwurt, nekcem ɣur-sen, nenna-yasen akk awalen-agi yecban. Mazal iderman nniḍen ad sen-d-nsel. Ad nuɣal akka d lqay ar ɣur-sen, imsefliden-nneɣ, ad awen-iniɣ d akken laṣel-nneɣ d tajaddit, awal-nneɣ yebna ɣef tnaṣlit. S wakka i d-nessaweḍ ɣer terkent n wanẓar, ad nẓer. Jingle, ad nuɣal ar ɣur-wen. Anẓar, anẓar, Rebbi swi-tt ar aẓar, anẓar, anẓar. Tala n Tmazɣa ad teffi ur tettɣar. Ha-t s yiwen seg wawalen icebḥen i nenna, i neqqar s teqbaylit, dima ɣef lewṣayef n umdan, ɣef umdan zeddigen, ɣef win tt-ibnan f ṣṣeḥ d lḥeqq, neqqar s teqbaylit. Ih, ay yebɣu i zzman yemherwal. Ɣas tella lɣefla tikwal, lqima n win zeddigen ur tt-ittɣeyyir, ur tt-issamas yir awal. Ad nɛiwed ad d-nini, neqqar s teqbaylit, akken yebɣu zzman yemherwal, ɣas tella lɣefla tikwal, lqima n win zeddigen ur tt-ittɣeyyir, ur tt-issamas yir awal. Akka, a Lamia? Akka. A Mass Kanab. Ad yeɛfu Rebbi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, mačči d nekk, d Leqbayel, d taqbaylit i t-id-yennan. Ad yeɛfu win i t-id-yennan. I t-id-yennan. Awal lɛali, yebna ɣef tidet. Deg umkan-is. Awal lɛali deg umkan-is, yebna ɣef tidet. Akka, xaṭer akken qqaren, amdan ma yella ibeddu neɣ iteddu ɣef ṣṣeḥ, ɣef tidet, ɣef ṣṣfa, ad yali, ad iṣubb, yiwwas akken qqaren, ad tili une reconnaissance, neɣ ad inin d ṣṣeḥ amdan-agi, Immérité, abrid-is d abrid n ṣṣfa. Yuklal. Awal, yir awal, d lmuḥal ad issimes. Akka. Lamia teḥwaǧ aṭas awal-agi di tudert-is, mazal-it meẓẓiyet, ur id-tusa ɣer ddunit akken qqaren. Tilmeẓyin merra, ilmeẓyen merra, kunwi merra i ɣ-d-yettwalin, kunwi merra iteddun s ṣṣfa, s nniya, tumnem s wayen txeddmem neɣ fi tqeddcem, d ayen yelhan, d tidet, ad wen-iniɣ dima abrid ar zdat, axaṭer akken qqaren akken, akken yebɣu iruḥ neɣ akken yebɣu yeɣli ṭṭlam, yiwwas kan akken qqaren, ad d-tban tidet, ad d-iban ṣṣeḥ, wamdan yeṣfan, ar taggara, imdanen merra ad as-inin, yeqqar yiwen wawal s wazal-is, s lqima-s, neqqar-as, ma yemmut, ad s-yeɛfu Rebbi, ma yella ɣef ddunit, neqqar-as ad s-yeɛfu Rebbi ɣef ddunit, ɣef tudert, axaṭer d amdan tt-ibnan ɣef ṣṣeḥ, d tidet, nuḥwaǧ aṭas, aṭas di tmetti, di tudert-nneɣ n yal ass, ayen ireṣṣan, ayen yebnan ɣef tidet, d ṣṣeḥ. Anɛam, a Mass Kaneb. Qqaren-ak, siwel-iyi tidet yiwwas, ɣas skiddib ar temmteḍ. Akka. Akka i qqaren lejdud-nneɣ deg wawal-nsen. Yiwwas kan ad d-ban. Voilà, yiwwas kan. Ma yella kečč tbedduḍ neɣ tedduḍ ɣef ubrid yelhan, ur ttagad ara, ayen yellan akk, ayen k-d-izzin merra, atan yid-k, axaṭer d ayen yelhan i fi tqeddceḍ, ur s-qqar ara. Beṣṣeḥ tikwal axaṭer ad tbeddeḍ akka, ad tesɛiḍ di ccek deg yiman-ik, as-tiniḍ waqila mačči akka, waqila akken. Ayen xedmeɣ akka ur yelli ara d ayen yelhan. Ur yelha ara, neɣ imdanen ad tesleḍ tikwal awalen diɣenna, ad k-sneqsen lɛezima. Voilà. Ameɛna, kečč ma teẓriḍ d akken ɣef tidet i truḥ, ɣas ruḥ ur ttagad ara. Ad nkemmel asefru, ma Lamia, dima ɣef taddart-im. Ɣef taddart-iw. Anɛam. D nnuba-nwen tura kunwi, tuklalem kra yellan yelha. Ayen ara d-iniɣ i kunwi ay At Ɛli, ssarameɣ-awen lehna i lebda, ssarameɣ yal yiwen ad yettali, ur yettissin aɣelluy ɣer lqaɛa. Seg wawal-a tesɛam amur, nniɣ-awen-t-id seg wul-iw ar wulawen-nwen, d awal s tegmat akked taḍsa yeččur, ad t-iniɣ ass-a i yal yiwen seg-wen, mennaɣ adrum-nwen lxir ad t-yesbur, ad yekcem ar yal axxam seg yixxamen. Ǧǧiɣ At Ɛli ruḥeɣ, ad kemmleɣ tikli-nni d-bdiɣ, ar Wat Lɛebbas tura i d-wwḍeɣ, ad sen-iniɣ awal-nni i d-uriɣ, d lehna i wen-mennaɣ i wen-ssarmeɣ, d ṣṣeḥḥa, d tumert d lxir i wen-bɣiɣ. Ula d kunwi ad ken-ǧǧeɣ, ad ruḥeɣ ɣer tama-ihin, imdanen-nni ula d nutni ad tt-cekkreɣ, d At Yeḥya i ufiɣ llan din, ad sen-iniɣ uqbel ad d-uɣaleɣ, am udrum-nwen ur walaɣ sin. Ula i Wat Yidir ad iniɣ amur-nsen seg umeslay-a, i yal yiwen deg-sen la ttmenniɣ rrbeḥ d lxir d tumert d lehna, cfut kan ɣef wawalen-a i d awen-d-uriɣ, tḥerzem-ten deg wulawen-nwen i lebda. Seg Wat Yidir ɣer Wat Uɛisa, ad asen-iniɣ ula i nutni amur-nsen, la wen-ttmenniɣ teɣzi n leɛmer d ṣṣeḥḥa, ad beɛden fell-asen wuguren, ɣef tudert-nsen ur tettixir lehna, i lebda ad teqqim ɣer yidisan-nsen. Ɣas meẓẓi udrum-ayi, bɣiɣ ad s-hduɣ awal, ḥerzem kan ula d kunwi awal-ayi, d awal d acu meqqer deg wazal, i iḥafeḍ-iwen ad iniɣ ass-ayi, ad yebɛed Rebbi fell-awen ccer d ccwal. Ay iḥafeḍ-iwen nḥemmel-iken, ssarameɣ-awen lehna d lferḥ, ad yebɛed Rebbi fell-awen uguren, ad yernu ccer d ccwal akked lqerḥ, ad teɛmer d lxir tudert-nwen, ndeɛɛu-yawen seg wul yerna d ṣṣeḥ. Ad ken-ǧǧeɣ tura kunwi, i yiwet n twacult ad iniɣ awal, ɣas adrum-is dayi ur yelli, nemxalaf di taddart akked wakal, i Ccix Ṭemɛemmert ad iniɣ annect-ayi, tawacult-ik, ala lxir d rrbeḥ i tuklal. I tecbeḥ taddart s tuddna, ttrusunt-id lmalaykat, i telha lxeṭba-nni n wass n lǧemɛa, ur tt-nebɣi ad truḥ ad tfat, ad yeɛmer Rebbi axxam-ik d lehna, di twacult-ik, yiwet i nesɛa mačči snat. Yeqqim-d yiwen wedrum, Ḥemmleɣ-t amkan-is deg wul-iw, isem-is adrum am yal adrum, acu yesɛa amkan weḥd-s di tudert-iw, ssarameɣ-as-t kan i lebda ad idum, i lebda ad t-ttwaliɣ gar wallen-iw. Adrum-iw At Belqasem Waɛli, ssarameɣ-ak kra yelhan, lehna d lxir d wayen lɛali, i yal ameẓyan d yal ameqqran, mennaɣ-asen ɣer zdat ala tikli, d lferḥ ara yilin di yal axxam. Nnan wat zik awal ma ɣezzif messus, awal-iw nekk ur t-bɣiɣ akken, ad t-ǧǧeɣ kan akka i ifessus, akka kan ula d kenwi iɛǧeb-awen, ssarameɣ-as kan ur yesɛi ammus, ḥerzemt i lebda deg wulawen-nwen. Ma yella kra n wedrum i ttuɣ, surfet-iyi mačči s wul-iw. Asefru i yal adrum ad t-hduɣ, ssarameɣ a wen-yeɛǧeb wawal-iw, s Sidi Yeḥya kan i t-bdiɣ tura ara t-kfuɣ, ad kem-yeḥrez Rebbi, kemm a taddart-iw. S Sidi Yeḥya kan i t-bdiɣ tura ara t-kfuɣ, ad kem-yeḥrez Rebbi, kemm a taddart-iw. Tanemmirt. Ṣṣeḥḥa a Lamia. Allah yesselmek. Ẓer acu d asteqsi i d-yusan tura ɣer lbal-iw di dqiqa-agi kan, ha? Nɛam. Seqqareɣ tura Lamia ma txeddmeḍ akken lmuɛadalat-nni, nekk ttuɣ-t ciṭuḥ, aṭas ayagi, ciṭuḥ kan. Ma txeddmeḍ akken i kat ttemtil-nni, tsuɣ ccima-nni. Di lmuɛadala ar tayeḍ akka, yettruḥu-d usefru. Ad teǧǧeḍ lmuɛadala-nni, truḥ ad taruḍ asefru-nni, neɣ? Aṭas n tikkal akka i d-yusa, tsemma mi ara ɣareɣ, neɣ mi ara, tsemma ad xeddmeɣ akka lḥaǧa icudden ɣer leqraya-inu, ttruḥuɣ, acku ma yella ur uriɣ ara tikti-nni imir, ad yi-truḥ ur d-tettuɣal ara. Yecbeḥ, axaṭer wid nekk tḍerru-yi-d zik akka, mi ara ḥeṣleɣ akken di lmuɛadala-nni ɣer tayeḍ, ad xẓer, yerna nekkini yeṣɛeb. Ad sen-d-ḥkuɣ i yimsefliden-nneɣ taqsiṭ-iw, lliɣ interne. Mi bɛed tesnawit-inu, zik-nni ulac, ixuṣ cwiṭ ttawil akken ad nuɣal, nettuɣal yal ass s ixxamen-nneɣ. Ssmana i nettɣima di tesnawit. Din, akken qqaren, spécialité n leqraya kan. Dɣa mi ara ffɣen akken ikat akk widak-nni yettruḥun ixxamen-nsen qerben, nekkti ad naf ad neqqim, dɣa ttsellimeɣ akk ɣef yiselmaden-nni-inu, ɣef akk les maîtresses-nni n l'internat i yellan akken ikat di lweqt-nni merra. Ttafet-iyi-d akka, dɣa nekk ẓriɣ qqareɣ, ameɛna timeccakin-nni ɛyiɣ, neɣ di, akka tenniḍ di lmuɛadala ɣer tayeḍ, neɣ di leqraya, ma d ɛeyyu, d ccna. Akken dɣa, akken qqaren di teswiɛt ɣer tayeḍ. Ifennanen cnan, nnan, ssefran. Lamia, deg usefru-s i d-iteddun, tenna, ccbaḥa n teqbaylit di lxaṭer-nkent merra, nekk diɣenna ad iniɣ, di lxaṭer n Massa, n yiwet n temɣart, n yiwet n temɣart n lbaraka, mi qqaren Ɛmer Xuǧa Zayna, dagi di Chamaneuve, i iḥemmlen aṭas, aṭas amaṭṭaf wis rebɛa, tilivizyu aɣelnaw wis rebɛa n tmaziɣt, di lxaṭer-inem, di lxaṭer n twacult-im, dɣa Sexxay, asefru n Lamia. Anɛam. Dɣa asefru ad t-hduɣ akk i teqbayliyin i d-yettwalin. I kunemti i ɣ-d-yettwalin merra. Anɛam. Tecbeḥ teqbaylit mi telsa taqendurt-nni n Leqbayel, terna-yas-d amur meqqren di ccbaḥa, mi akken ttwalaɣ iḥar leɛqel, fell-as yettcercur sser d ṣṣifa, yal win i tt-iwalan ad tt-iḥemmel. Ɣef uqerruy amendil tesbur, lfuḍa tezzi-d i wammas, ɣef wudem-is ṣṣifa tettcercur, walaɣ-tt nniɣ-d asefru fell-as, seg yimeslayen-iw fkiɣ-as amur, d awalen uriɣ-t-id ɣef ccbaḥa-s. Tecbeḥ mi terna lfeṭṭa, seg uqerruy alamma d aḍar, taɛeṣṣabt texdem-itt i twenza, axelxal yezzi-d i uqejjar, tafzimt ɣef tqendurt i tenta, aggus ɣef wammas i d-idewwer. Tewwi abrid n tala, acemmux ɣef uqerruy-is, allen-is tebra-yasent ɣer lqaɛa, s leḥya i tkemmel abrid-is, ɣef tejmaɛt-nni mi akken i d-tɛedda, s lxir d-ḍekkren imawlan-is. Acḥal cebḥit teqbayliyin, yessi-s idurar ɛlayen, Bgayet, Tizi, Tubiret akk timnaḍin, ad sent-ssawaḍeɣ sslam ɣlayen, imi i d tid yecban ticemmaɛin, sseḍwayent akk ɣef yimdanen, imi i d tid yecban ticemmaɛin, sseḍwant akk ɣef yimdanen. Ad iḥrez Rebbi awal-im a taqbaylit. Dima di ccbaḥa n teqbaylit, tabrat n wul iceggeɛ Mass Kaneb i teqbaylit, yenna deg-s, asawaḍ ɣur-k, a Mass Kaneb. Anɛam? Tabrat. Uriɣ-as tabrat seg wul, cebbḥeɣ-tt s lemtul, nekk nwiɣ-tt ad yi-d-tefhem. Ṭṭfeɣ-as-d ula d lmersul, zdat ay yeggul, seg ufus-is ar d ad tt-teddem, rǧiɣ lexbar-is iḍul. Qqleɣ d amehbul, ziɣ tayri-w ar d ad tt-tegzem. Teɣra-tt, lejwab-nni s-yeɛreq, teqqim tetqelleq, liḥala-s tewweḍ imḍebbren. Zzuzlen-d ar umcawer, din yeḍra uxeṣṣar, ḥḍer tasa-w mi icurɛen, acḥal n widen ay nenḍar, ɣef wayen njerreb d anẓar, yegguma ad aɣ-d-ifhem, acḥal n widen ay nenḍar. F tmeɣra n lebḥer, ass-n teḍra-yi-d akken, acḥal n widen ay nenḍar. F tmeɣra n lebḥer, ass-n teḍra-yi-d akken. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Mass Kaneb, dima di temsal, neɣ deg isentalen, neɣ deg wayen icudden ɣer leɛwayed, ɣer tmeṭṭut taqbaylit, imi akken neqqar yal tikkelt d nettat ahat i iḥerzen igemmi-nneɣ, i iḥerzen idles-nneɣ, d nettat i d-yessawḍen awal n teqbaylit, awal n tmaziɣt s ttawil n tmacahut, ɣef tmacahut, a Lamia, asefru-agi n tmacahut, amek, melmi i d-iruḥ, melmi i t-id-tenna Lamia? Asefru-agi, melmi kan i t-uriɣ, ur yesɛi ara aṭas. Uriɣ-t ɣef, acku ḥemmleɣ aṭas timucuha. Anwa i m-d-iḥekkun timucuha mi telliḍ d tameẓyant? Jiddat-iw. Jidda ɣer yemma akked jidda ɣer baba, dɣa ttsellimeɣ fell-asent, ttiniɣ ad yesseɣzef Rebbi di leɛmer-nkent. Mazal ar tura akka tettruḥeḍ ɣur-sent, xaṭer nekk akka tura mazal-iyi ḥemmleɣ. Anda tebda tmacahut ad qqimeɣ, ad ttuɣ akk leɛmer-iw. Mazal ar tura, seg wasmi lliɣ meẓẓiyeɣ alammi d tura, tsemma ma waliɣ akk arraw xalti akk d imecṭaḥ ad asen-d-ḥkuɣ. Ula d nekk, yettsemma ttḥireɣ melmi ara sleɣ i tmacahut-nni. A Ḥanna, nekk ḥareɣ ad sleɣ i usefru-inem ɣef tmacahut. Ad s-d-nsel. Anɛam, di lxaṭer-nwen merra. Amacahu. Amacahu ad awen-d-ḥkuɣ, tamacahut-iw ad tt-id-ssefruɣ, s zzux i uriɣ isekkilen-is. Tamacahut n teqbaylit ur tt-ttuɣ, fell-as i cfiɣ i lebda ad cfuɣ, deg wul-iw i ḥerzeɣ awalen-is. Ass-a, i yal win d-isellen ad tt-hduɣ, ad s-iniɣ ɣef teqbaylit ur ttaǧǧa amennuɣ, i lebda qqim ɣer yidisan-is. Cfiɣ ɣef yiḍelli a jeddi, mi yi-tenniḍ iyya qqim yid-i, ad m-d-awiɣ tamacahut ad teḍhuḍ, mi yi-tenniḍ allaɣ-im ldi, ɣas ulamma zzman-aya ad iɛeddi, tamacahut fell-as ad tecfuḍ. Mačči d yiwet neɣ d snat, ta tennam teḍra deg yiḍ, tayi di tafat, ay acḥal i cebḥent tmucuha-nni. Mi d-nezzi ɣef lkanun d tajmaɛt, iɣleb-aɣ naddam akken ṣṣut nesla-t, imar kan ad d-uɣalen wussan-nni. Tewwim-d yiwet ɣef yigujilen, ternam-d tayeḍ ɣef yizgaren, tayeḍ tewwim-tt-id ɣef tyemmat, tayeḍ tessagdeɣ s yiwaɣezniwen, seg lxuf ṭṭsent imir wallen, ur neẓri akken ur llan nella d nniyat. Ur telli d yiwet ad tt-id-nader, mačči d yiwet ad tt-id-nebder, aṭas-nsent cebbḥent taqbaylit, ad tt-id-nader limer nezmer, yiwet deg-sent ur tt-netteffer, tamacahut, amek ti tuklal-it, ad tt-id-nader limer i nezmer, yiwet deg-sent ur tt-netteffer, tamacahut, amek ti tuklal-it. A wi yufan ad t-id-nader, yiwet deg-sent ur tt-netteffer, d tigi d timucuha-nneɣ, d wagi d agerruj-nneɣ, yes ad nzux. Mass Kaneb, ẓriɣ d akken kečč tqeddceḍ akk ayen yeɛnan asefru, tettruḥuḍ ɣer temzikniyin, ɣer tfaskiwin, ɣer temliliyin, d acu ara d-tiniḍ akka, ahat timliliyin-agi icudden nnut? Ur xeddmeɣ ara kan asefru, xeddmeɣ même ccna, tizlit. Anɛam, le texte, la chanson. Je compose, composer, mais ur tcennuḍ ara kečč? Ur kkateɣ ara l'instrument. Anɛam, anɛam. Composer, cennuɣ nekkini. Anɛam. Ur kkateɣ ara l'instrument. En même temps, ttruḥuɣ xeddmeɣ tamedyazt, mais basiɣ aṭas, aṭas ɣef tmedyazt. Anɛam. Ufiɣ-d di twacult, ufiɣ-d gma ameqqran déjà d amedyaz, ɛemmi Kaneb Mulud yettwassen, le fondateur de l'Académie berbère. Allah ibarek. Di lweqt-ines. Llan iẓuran llan da, kečč akken qqaren llan iẓuran, yella win illan, kemmleɣ-as nekkini xeddmeɣ. Acu ara nini taggara i yimsefliden-nneɣ, taggara n Nettiḥfiḍ d aya ad nini. D acu ara tiniḍ deg wawal-ik n taggara i yimsefliden-nneɣ? Win n taggara, ad s-nini, ncallah ad yeɛǧeb-awen wayen akka d-newwi akkagi. Ncallah ad d-ɛerḍen tikkelt nniḍen, mačči d tikkelt tamezwarut. Ad sɛeddiɣ sslam-iw i twacult-iw, tameṭṭut-iw Lkaysa, mmi Ɛmer, Iḥrez Rebbi, ncallah. Ad k-ten-iḥrez Rebbi. U sɛeddiɣ ṣṣura slam-iw i yemma, taddart-iw, widen i yi-yessnen merra s lǧemla. Akka, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Mass Kanab Menṣur, imi tqebleḍ leɛraḍa-nneɣ ula d nekkni. Lamia Tucbiḥt, ahat kemm d acu tesɛiḍ ahat ar zdat, d acu tettheggiḍ akka? Anda tebɣiḍ ad tedduḍ s usefru? Tesɛuḍ taktabt, ad teffɣeḍ ar berra? Ssarameɣ aṭas ad d-ssufɣeɣ adlis, maca mačči tura. Ncallah. Ceɣleɣ akk d lbak-iw d leqraya-w. Ncallah. Nniɣ-as, ncallah, mi ara kfuɣ akk timsal n leqraya-w, ad uɣaleɣ ɣer yisefra, ad ceɣleɣ yid-sen akken iwata. U ssarameɣ ad tili tektubt ad teɛǧeb akk i widak ara tt-yeɣren. Ncallah, nekk iɛǧeb-iyi wawal-nwen aṭas, aṭas. Tanemmirt. Ncallah afud igerrzen ar zdat. Slam-im, ahat ad tesɛeddiḍ slam-im. Ad sɛeddiɣ slam-iw, tazwara mi nniɣ qbel, tanemmirt i kemmi, tajmilt-inem d tin meqqren, ssarameɣ afud igerrzen. Ad kem-yessiweḍ Rebbi ɣer wayen i tebɣiḍ. Ncallah. Ad ssiwḍeɣ slam-iw i yimawlan-iw i yi-ɛawnen aṭas, nniɣ-t-id yakan i tazwara. Ad kem-yeḥrez Rebbi. Ssiwḍeɣ slam-iw i jeddi, ula d netta iɛawen-iyi, i la famille Ǧuda d Mwalak akken ma llan, anida ma llan, imezdaɣ n taddart n Sidi Yeḥya, i widak, i yinelmaden akk i yeqqaren di tesnawit n Oda Kaɛrab, d iselmaden-is, s lexṣuṣ aselmad-iw n tmaziɣt, Musawi Salim. Yiwen slam kan akka d amecṭuḥ i gma, Mwalak Lewnis, akked mmi-s ɛemmi Mwalak Ḥsen. Tanemmirt. Tanemmirt i Lamia Mwalak. Imsefliden-nneɣ, s wakka asagam-nneɣ yeččur, ad wen-iniɣ nessaram dakken awal-nneɣ yella-d d awal, ad wen-nefk ttiɛad, ncallah, deg ussan i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi. Ad iniɣ tanemmirt ar taggara. Massa Nayt Lɛerbi Mezhura ɣef llebsa-agi icebḥen. Ad nemlil deg ussan i d-iteddun, tirga lɛali, ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir. Ttɣenniɣ Si Muḥend U Mḥend, ameqqran n ccuɛara, yeǧǧa-d lemtul qqimen-d, iched lǧil n tura. Ttɣenniɣ Si Muḥend U Mḥend, ameqqran n ccuɛara, yeǧǧa lemtul qqimen-d, iched lǧil n tura.